Куыд ма хъусын кодтам, афтӕмӕй Цхинвалы бӕстастӕу бон раздӕр кӕрӕдзимӕ фесты республикӕйы парламентмӕ кандидаттӕ. Ӕмӕ ӕрмӕст дзыхы ныхасӕй куы ацагътаиккой кӕрӕдзийы хъуынхъис бӕргӕ, уый нӕ, фӕлӕ кӕрӕдзимӕ систой хӕцӕнгарз. Цас раст у уый ӕмӕ цас кад кӕнынц ахӕм цаутӕ быцӕуы архайджытӕн, уый слестгӕнджыты бар уӕд, фӕлӕ сын цыдӕр Хуыцау кӕй баххуыс кодта, уый дызӕрдыггаг нӕу. Кӕд дзы цӕфтӕ дӕр уыдис, уӕддӕр адӕм удӕгасӕй баззадысты ӕмӕ уый сӕйрагдӕр у. Иу хатт ма здӕхӕм уыцы темӕмӕ, спайда кодтам Хуссар Ирыстоны паддзахадон телерадиокомпани Ир-ы ӕрмӕджытӕй. Цхинвалы сӕйрагдӕр уынгты тигътӕй иуыл бон чихорафон айхъуыстысты хӕцӕнгарзы ӕхстыты зӕлтӕ. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй уыцы быцӕуы фӕцӕф бынӕттон цӕрӕг Тадтаты Алан. Змӕстыты архайӕг чи уыд, Уыдон уыциу рӕстӕг сӕхи бафтыдтой мидхъуыддӕгты министрады цӕсты. Райдыдтой слестгӕнӕн куыстытӕ. Рынчыны фӕхӕццӕ кодтой Хуссар Ирыстоны медицинон центрмӕ. Цы хъуыдис, уымӕй йын баххуыс кодтой. Йӕ цардӕн тӕссаг нӕу. Куы йӕ ӕрбаластой, уӕд йӕ галиу къухыл уыдис дыууӕ хъӕдгомы. Бынаты йӕм ӕркастыстӕм, йӕ буары ма мидӕгӕй исты зӕрдӕхсаинаг хъуыддӕгтӕ ис ӕви нӕ, уымӕ. Йе стджытӕ дӕр саст разындысты, уымӕ гӕсгӕ йӕ бахъуыд хирурджы ӕххуыс. Йӕ къухыл ын сӕвӕрдтам гипс, бабастам ын ӕй. Рынчындоны йӕ травматологийы хайад бауромын бахъуыд. Йӕ уавӕр кӕд иуыл хорз нӕма у, уӕддӕр йӕ цардӕн тӕссаг нӕу. Цаутӕ йӕхи цӕстӕй чи федта, уыдоны ныхӕстӕм гӕсгӕ быцӕуархайджытӕ уыдысты парламентмӕ депутатты ӕвзӕрстытӕм бардарӕг адӕймӕгтӕ. Мидхъуыддӕгты министрады куыд зӕгъынц, афтӕмӕй нырма раджы у кӕронбӕттӕн бӕрӕггӕнӕнтӕ хӕссынмӕ. Нӕмттӕ дӕр, дам, нырма бӕлвырдӕй уымӕн нӕ загътой. Хъулаты Юрий ахӕм хабӕрттӕ Хуссар Ирыстонӕй.